me solia mai na kena serau, ka viavia lai tabonaka tiko yani na vakaturuboto ni vanua. Ia o Nanavu, tomani vinaka tu na qaravi ni itavi ena siga vinaka edaidai. Noda serekali mai ciqomi rawa tiko ena kena teveli ni veiqaravi na siga vinaka nikua, e gole sara tiko mai na yasana vauraga o Ra. Isa, ara na yadra, vinaka vakalevu na dovoca tiko mai, kena ivola na kena o Lucia Radagia, ka kena ulutaga tiko, Rest with all our love, boy. Ni vakarorogo na veiwekani, na noqu serekali me bau vakarogo yani. Au vakatulou ki na veidela ni yavu lomani, dela ni teveli ni Viti FM, au vu Maria Solomone, me sa vakarogoi saka yani. Me vosoti na vakamacala me sa toso saka. Vilimoni na icovi, na yacamu, ena dredre me keimami guilecava. Na rara vou sai vou ra, na nomu dela ni yavu vakaturaga. Noqu uraga ni delana, sa mosimosi dina na lewa ni tamada. 31 ni Okotova 2003, mo roqoti bula kina. Rau nomu qase ena loma ni vuvale, rau reki ena yalo ni marau dina. Dua na kedrau isosomi, sa mai cadra bula. Sewa ni dua tani nona lewa, na itaukei ni bula. Romanu Tubasese, na itubutubu turaga. Melaia Tawake, na itubutubu marama. Loma ni koro, Burenitu, Nalawa Ra, me musucu sa rube saka. Mataqali o Nabonubonu, yavusa o Natauia, Daru kei na Dravata. Cadra o Jiune ena 2024, 22 ni siga, na tiki ni siga o Ceilia Kila. Vilimoni, mo sa na liu yani ki na bula ya, lolosi na vuvale, e sega ni dua e tadra. Siga Tabu na kena siga e tarava. Vakadigagalu na lomani nomu koro, ni vakarau na lotu ena mataka. Kemu itukutuku lomani, nomu vuvale, me sa cadra. Boy, ko tinamu e mate, ena tagi lagalaga. Niu sarasara voli ena vuravura ni mona livaliva. Veitaravi ni kemu itukutuku au sa mai vakawilika. Vakatataro na yaloqu, se cava na vu ni nomu leqa dina. Ako, sa totolo dina na dromu ni nomu matanisiga. Ratou na ganemu e mate ena vakaisaisa. Ta kei na na wai ni matadrau me rau kania. Mala ni nodratou vosa, ratou kaya vaka kina. Vilimoni, ke nomu soqo ni vakamau, keitou na marautaka dina. O dau vakamareqeti ena loma ni vuvale. Ni ratou lewe lima na ganemu o iko duadua na tagane. O dau raici cake vei rau na nomu qase, ni o dua na isosomi yaga noqu tagane. Na nomu bula meu vocia mada vakavudi. Nomu veimaliwai vei keimami, nomu icaba e rui vakasakiti. Vakarokoroko kei na yalomalua dau kemu idivi, na cudru e dredre sara me dau raici. Na nomu gole e mositi keimami taucoko. Ni ko gone yaloyalo vinaka ka sega ni dau sorosoro. Vakarorogo vei ira na qase e idivi ni nomu itovo. Boy, mositi keimami dina, sa rui totolo. Ni vosota, 22 ni vula o Jiune, 2024, sa cadra. Vilimoni, qo na siga au vinakata me tou marautaka vata. Qo na mala ni vosa ni tinamu ni tagi lagalaga, ni ko yacova mai kina na ika21 ni yabaki ni nomu bula tamana. Lolosi na vuvale ni soqoni vata. Na musu ni keke ni yabaki 21 kei na bogi drau rau sa lako vata. Boy, o cei me sega ni tarova na wai ni matana, qai nomu na vakacegu ni bula ka tarava. Au duavata kei na daunisame ni a tukuna, ni Jiova vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Ni sai koya ga oqori na itaukei ni bula, vale katudua, noda icavacava na kai vuravura. Se bera niu kele, au kerea meu vosoti. Ke baleca se sakasaka, au kerea nomudou veiciqomi. Na serekalitaki ni nona bula mosimosi, ako kai, lavo kai, au kerea na nomudou veivosoti. Ia vei kemuni na veiwekani dou vota tiko mai na siga vinaka edaidai, vakaciriloloma dina na veitalatala oya kei na kena italanoa sara tale ga me ciqomi tiko ena kena iwase ni gauna sara tale ga ni kena dau rogoci na serekali ena nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM ena mataka ni Vukelulu edaidai. Na veisureti qai nanamaki tale tiko na gauna vata vaqo ni mataka, veimama ni 9, Moniti kei na Vakaraubuka. Vola na nomu serekali, email taka mai maria@vitifm.com.fj. Qai dau namaka tiko ena nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM. Rawa ni o na qai rogoca tale tiko.